Malaysiar 5000 ringgit tiañ boccíc faiba maiyafuaibár dikkó den hoilé, maiyafuaibár zamairé kol gorí zanai do den hoilé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, enár eçé fotór mazé zibá niki maiyafua dekódde asé, morotfua dekódde asé, itarár kaháni hoibár age Malaysiar mazé zetará niki Ruáingga nojuwan bái ókkol asó, buijjó né, yáto maiyafuain biya goittó sóde morotfuain asó. TikTok kéla de maiyafuaindóre zodi biya goró den hoilé, yáto biya gorí baade beçiyaindóre zodi TikTok kéla diyó den hoddé hoilé, itará hámaká fúniba. Yar baade nosai nosinti Thailand ottu ikká ikká ttu hondilla urainna maiyafua uggúare fet forir waste biya goró den hoilé, nizor házar házar tiañ diyóre, itaralla bicí zoruri hóbor yián. Yar baade arekkán hotá onoráre zanaibálla saidde, maiyafuaibár siyára dahá zahón goríyore eçé diya giyé, hás goríyore maiyafuar fotó iín already social media mazé asé maiyafuaibár, buijjó né, zamai diyé dé. Toi ar onorá maiyafuaibár siyára dahá za diya nola buli mind no goríba, buijjó né, iín already social media mazé asé dé fotó didde onorár muttú. Añí noya gorí loi didde noya. Háir, maiyafua ibá ar morotfua ibá itará dunú zonor kessú foriso zanai ar hákikot ki óiye dé onorá zainto sódde hoilé guna fúno, faile video uggúare hámaká share maincó. Te eçé itará zibá morotfua dekódde asé, morotfuar nam óilde Jafor Alom, bafor nam Sokir Ahammod, Mongdu Boli Bazar, ziyán niki Sorfara hóde asé, yiánor boyos óilde 30 bosór morotfuar. Maiyafuar nam óilde Rubina, bafor nam Abu Sidik, mar nam óilde Sajida Begom, Mongdu Boli Bazar, ziyán niki Noyafara asé de asé yiánor. Toi maiyafua zibá dekódde asé, íbaré aijjattu hoyek mac age endilla areggúa morotfuaye, eçé fotó dekódde morotfua ibá no, areggúa morotfuaye Malaysiar mazé biya goríbolla hoiyóre ainné. Aní mac Thailandor mazé foóñsce, Thailandor mazé foóñsi baade maiyafuar baforottu 1.5 lak tiañ háñse háñse Bangla tiañ magi loiyé morotfuaye. Magi loi baade maiyafua ibáre súraiyum en hoiyóre. Te súraiyum hoiyóre morotfua, foila morotfua zibá hoidde asé, íte magi loi 1.5 lak tiañ iín hái felaiyé maiyafuar baforottu. Te maiyafua ibáre ar no súrar morotfua ibáye. Buijjó né? Te endilla 2.5 mac háñse háñse Thailandor mazé maiyafua ibáye duk faiyé. Buijjó né? Duk far honikka súroiya nai, biya goróiya nai, razi nai, ibáre honikka goríbolla maiyafuar baforottu gorib bolke 1.5 lak tiañ háñse háñse foila zin tiañ diyé dé asé, foila areggúa morotfuare ibáre súraibolla hoi, iín uddúa maincóttu cúdi loiyóre diyé dé. Te ar ahéri mazé zehón honó rasta nai maiyafua ibáre súraibolla buliyóre, te maiyafua ibár baforottu ma bafe egana gucciye zaiyóre eçé fotór mazé zibá morotfua bái dekódde asé, ibár háñse zaiyóre becá becí norom óiyore, mani ibáre becá becí dhoilla boroilla, mani cúaric gorí bái ibár háñse norom óiyore hañdi rañdi dhoilla boroilla gorí, bái ibáye ar ahérit kusali bordac gorí nofariyóre maiyafua ibáre súraiyé. Buijjó né? Maiyafua ibáre súraibar cómot mazé Bangla tiañ 4.5 lak tiañ háñse háñse hóros óiye. Buijjó né? Yar baade 2.5 mac háñse háñse Thailandot duk fai maiyafua ibáre Melakkár mazé bái ibáye ainné. Buijjó né? Bái ibá honó biya goríbolla ainné de no, sirif súraiyé dé maiyafua ibáre. Toi maiyafua ibá Thailandottu Malaysia foóñsi baade, Melakkáttu maiyafua ibá fura fina mazé dáiye goi ek háfta dó no. Mani dáiye goi de wajó óilde mani bái ibáye zin niki maiyafua ibáre aníbar cómot mazé tiañ hóros óiye dé asé, tiañ iín diya no foré fán eriba. Yáto oinna ze honó ere daloi. Hári zeén ók, dáigi baade maiyafua ibár maye ki hoiyé, añár zerfar hoóde tui Thailandor mazé súrai loi zai baade hoóde mari félai dé Malaysiar mazé, yáto hoóde endilla maincóre bizi félai dé. Te bái ibáye mar dhoilla boroilla zin niki hóraf ilzam diyé dé asé, iínor zoriya bái ibáye abar maiyafua ibáre bicí duk toklif gorí abar mani tuaiyé, tuaiyé rainné. Aní baade maiyafua ibáre honikka biya goríbolla razi nai. Razi nai de maiyafua ibá hala asé gá surot nai dur. Yar baade honikka 4000-5000 tiañ diyé de biya goríbolla toiyar nai maiyafua ibáre. Eçé fotór mazé onorá dekíba saf sutura mikká laibo óite fare. Iín asól mazé moina beçi ne makeup ne ki ki hoóde iín dhoille duwa baade mobailor mazé filter estemal gorí duwa, sis mara hala dhola ói zagói de iín estemal goijjé de tolla. Te maiyafua ibáre honikka zehón biya goríbolla razi nai, bái ibáye, bái ibáre, mani zin niki tiañ súraiyé dé asé, ibáye 4.5 lak tiañ háñse háñse Bangla tiañ diyóre, maiyafuar baforottu maiyafua ibáre, mani bái ibáre fúzi no farer, ar ibáre honikka rakíbolla yó toiyar nai, biya goríbolla yó toiyar nai, egana gucciyo nai. Te bái ibá uggúa endilla gair morotfua maiyafua, ibá yó to gair maiyafua, mani gair mohorom, ekku fáñti ek górot táki no farer. Te maiyafuar baforottu becá becí mani bái ibáre mojbur goijjé, añár zerfare biya gorí félai en hoiyóre. Bái ibá hoódde añí already Bangladecor mazé biya goijjí, añáttu zerfai, mani uggúa fua yó asé, añí keéngorí biya goijjúm. Ar tuáñr maiyafua zibá asé de asé, ibá añí Malaysia mazé súrai ainní de, sirif súrai aníyore ek háfta no, ibá dáiye goi de endilla gom maiyafua, ibá dáibo goi biya goillé de añí mani ibáre biccác no goijjúm. Toi bái ibáre maiyafua ibár baforor torfóttu endilla habor sonna goríyore, endilla goríyore, mani biya gorá báiye maiyafua ibá no dáibo, dáibo den hoilé tiañ foicá ziín hóros óiye dé asé, bekkún gunáre diben hoi habos diyé de, añí nizoré diyé dé asé, añí fori sai, bái ibáye de feçai de. Toi maiyafua ibá biya gorí baade 2 mac uddúa no, 3 mac uddúa no, dáiye goi. Te abar dónor wajá kiyén hoddé hoilé, ek lombor mazé maiyafua ibáye beci TikTok kéla. Buijjó niya? Maiyafua ibáye beci TikTok kéla, ibáre biya goríbar age yó Bangladecór mazé maiyafua ibáye TikTok kélaito bóli. Te bái, ibáye biya gorí baade yó nitti nitti TikTokor mazé fori táke maiyafua ibá, azzá fazzá morotfuain loi, azzá fazzá, hottó nuwas no foré. Te yar baade aziyattú sátta, dui sátta, tin sátta age maiyafua ibáye hoddé, mani añár bafor mazé hoddé thiañ de beçó hoddé endilla 20,000 thiañ Bangla thiañ. Bái, ibáye diyé bóli 20,000 thiañ. Yar baade hoddé añár nanar mazé, naniré dó hoddé 20,000 thiañ en hoiyé bóli. Te bái, ibáye hoddé tor baforé tó 20,000 thiañ di, tor nanar mazé yó 20,000 thiañ di, horé 10,000 thiañ aní gorí de hoiyé. Te maiyafua ibá fúlai bóle kamra goillé goi, kamra goillé goi re bái, ibá tó guccá uiththé, duar báñgi baade góli oré bái ibáye, mani duar báñgibar age beci dhaikké, maiyafua ibáye no kúle. Ahéri mazé bái ibáye duar báñgi góli baade ibáre duwa sabar tabar maijjé bóli. Buijjó niya? Te bái ibá zaga mazé hoilé oinno ze honó morotfuainde maribó zodi sabar. Te yar baade zenobok maiyafua ibá abar yíantu 2 mac baade biya gorí oré dáiyi goi en hoddé eriya, buzí faijjó né? Ar dáiyi goi diyó beci deri noór, solodde 8 macor 19 tarik mongolbaror din dáiyi goi diriya. Dái baade maiyafuar baforé tó abbar hoddé, maiya arbar ilzam der bái ibáre. Hoddé añárar fare tui mari félai de, yá tó besi félai de, noóile giya gorí de, aní de. Ulda sure kutuwal bá hoddé endilla bái ibáre baad deriya maiyafuar baforé tó maiya abbar. Te khususan maiyafua ibár dónor wajá óilde ek lombor mazé TikTok, dui lombor mazé maiyafua ibár ma. Maiyafua ibár maye Bangladecór mazé bái, maiyafua ibá besi háito bóli hoór. Buijjó né bái, ibá ziín hoddé asé, añí onoráre hoóidde. Te bolke ya zibá niki dáiyi goi de asé, uggúa Busidinga morotfua íte 4 lak thiañ hañsé hañsé Bangla thiañ maiyafua ibár maáre diyé en hoór. Te bái ibáre abar maiyafuar maye ilzam lagar, añárar fare mari félai de, ende unde en hoiyóre. Étalla bóli oré Malaysiar mazé zedún Rohingya báiyain asó, bekkúnor hañsé bái bái dorhás goródde, maiyafua ibáre ze honó zaga dikkót en hoilé meherbani gorí kol gorí oré zanaiba. Te zanoddé en hoilé tuáñráre 5,000 thiañ Malaysiar ringgit thiañ boccíc dibon hoór. Mobailor nombor zibá asé de asé, íbaré añí onoráre hoóiyoré fúnair, onorá fúniyo. Ar eçé fotó dekó diya, e fotó iín maiyafua ibáye íbar TikTok mazé tuli diyé de eriya, bái ibá cóo, ibá cóo. Te bái ibár mobailor nombor zibá asé, ibá óilde 0143880760. Nombor ibár mazé kontek gorí maiyafua ibáre dikkót en hoilé onorá zanai faribá. Ar zetará niki TikTok marar diyóde asé beçiyaindóre, yáto TikTok marar de maiyafuaindóre biya goródde en hoilé beci uñciyar. Hás gorí añí hoói fari Malaysiar mazé aksoriyot maiyafuain dágoi de morotfuaindór hosúrir zoriya zade añí hoói fari. Ar hás gorí yián ó no de fottí eggúa maiyafuain hóraf de eén ó no, ar fottí eggúa maiyafuain gom de yián ó no. Lekin zetará already dúka háiye de asé, daga háiye de asé, endilla maincór uore saiyóre onoráttu ibrot hásil gorón sa. Ar ze hodún maiyafuain Thailandor mazé bazi táke de asé, éçe bútore yó kessú maiyafuaindór hálot endilla. Te onorá e hotágan, e hotá ibrot hásil goríba de, honóggua maiyafuaré biya goríbar age ekbar no, 1000 bar báfiba, sai sitiyóre. Ibá honó TikTokor mazé, social mediar mazé lamiyór age izzot háni gorí félaiye né, buijjó né, suk lamba gorí félaiye né, lamba ói giyé de hoilé ibáre ar suk golai faittá no, buijjó né, ar Rohingya koumor bútore maiyafuaindór homi no. Te añárar koumor bútore beci wafadar, bála, nekkar, dindar bóinain ókkol asé, iínoré biya goríba. Háire, maiyafua ibáre bái ibáye meherbani goijjé né, maiyafua ibáye bái ibáre ki goijjé? Endilla ibáre sura beci mazé háró 4 lak hañsé hañsé thiañ, iín bekkún giyé goi bái ibáttu. Íbar maa bafe ziín niki 1.5 lak thiañ yar age maincóttu cúdi loilde asé, iín ó bái ibáttu fúza foijjé. Yar baade endilla aró aza faza ikká ikká total 9,20,000 hañsé hañsé Bangla thiañ bái ibáttu nuksan ói giyé goi maiyafua ibálla bóli. Yar baade dái báicor mazé 12,000 Malaysiar ringgit thiañ, dui tikel hañsé hañsé cúna loiyóre dái goi. Bái ibár zeggún dhoilla boilla sis asé góror bekkún ek mottat háli gorí óre endilla gorí loiyóre ek mottat mari giyé goi maiyafua ibáye. Duniyar mazé bálair notija endilla niki. Hás gorí hár uggúa bóinain honó endilla de no. Buijjó né, ziín niki maiyafuain asé, háiyan maiyafuain asé, endilla gorí de eriya. Buijjó né? Te háir maiyafua ibáye dái báicor mazé TikTokottú morotfua uggúa bírai loi, endilla gorí dái goi bóli hoór, maiyafuar maáre 4 lak hañsé hañsé Bangla thiañ diyé bóli hoór, maiyafua ibár, mani morotfua zibá loi dái goi de asé. Te ehón bái ibáre aró maiyafua ibár maye tuhumot lagar, añárar fare mari félaiye, sengoi jos, sengoi jos hoi. Te bái ibá beca beci ocánti perecanir mazé asé, étolla onorár hañsé dorhás gorír, faille onorá bái ibáre help goríba, faille video re onorá share goríba.